Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabakunda cyane ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Ndashimira Imana cyane ku bwanyu. Ndashimira Imana ku bamaze kugira subscribe. Imana ibahezagire, n'abatarayikora, ukaba ari bwo bwa mbere wumvise kino kiganiro, uyikore. Yesu aguhezagire cyane. Icya kabiri, ndabifurije gusangiza abandi rino jambo ry'Imana, birafasha abantu benshi rwose. Yesu abahezagire. Ikindi, mwimenyereze, mwimenyereze bavandimwe, mwimenyereze kwigaburira ibintu bizima. Hari igihe abantu benshi bafata amasaha menshi bariko bararaba, bariko barumviriza ibintu bitagira icyo bibamariye mu buzima bwabo. Umviriza ikintu kigira icyo kikumarira mu buzima bwawe. Yesu abahezagire cyane. Nariko igihe nariko ndategura rino jambo, hariho ijambo ryaje ku mutima wanjye rivuga ngo: "Umuvandimwe, ndakwifurije kubera abandi umugisha, abandi bagira umugisha ku bwawe, abandi baze bagira umugisha ku bwawe." Kubera abandi umugisha, aho ugeze ukaba isoko y'umugisha. Aba wahura n'umuntu arushe agatahana ibyizigiro, akavuga ngo: "Mana, ndagushimiye ko wakishije naka twahuriye mu nzira." Yesu abahezagire cyane. Reka ndababwire, twese turazi umwami Salomo. Salomo yari afise ubutunzi, Salomo yari afise ibintu byose, Salomo yari afise ubwenge Imana yamuhaye. Mugabo hari uwundi muntu Salomo yari akeneye. Reka ndabimubabwire. Dusome mu gitabo c'Abami ba Mbere, igitabo c'Abami ba Mbere, igice c'indwi, umurongo wa 13 na 14. Bukeye Salomo atuma Itiro guhamagara Hiramu. Hiramu wo nyina yaramufakazi. Mwumve CV ya Hiramu: nyina yaramufakazi wo mu muryango wa Nafutali, ariko si yari uw'Itiro, yari umucuzi w'imiringa, yuzuye ubwenge no gutahura n'ubuhinga bwo gucura ikintu cose mu miringa. Nuko yitaba umwami Salomo, amukorera ikintu cose yagomba. Amen. Bene data, muri bwa bwenge Salomo yari akeneye, yari afise, muri bwa bwenge, muri bwa butunzi, mugabo Salomo yari akeneye umuntu witwa Hiramu. Amenya amakuru y'umuntu witwa Hiramu. Ndakeneye ngo ubere abandi umugisha. Haleluya! Ndakwifurije ingabire y'Imana iri muri wewe ibere abandi umugisha, iyo ngabire ivomera abami, ikugeze kure mu izina rya Yesu Kirisito. Hiramu yari umwana w'imfubyi, bari batuye muri Itiro, yari mu muryango kwa Nafutali, nta se yari afise. Mugabo uyu Hiramu yari yibiseho ubwenge. Bavuze uko yari ameze: yari yuzuye ubwenge Hiramu, no gutahura n'ubuhinga bwo gucura ikintu cyose cyo mu miringa, n'ubuhinga, yari afise ubuhinga. Ubwo bwenge bwawe Imana yaguhaye uzobera abandi inyishu, uzobera abandi umugisha. Haleluya! Abandi bazagira umugisha ku bwawe. Umva, nuko yitaba Hiramu, yitaba nde? Yitaba umwami Salomo. Haleluya! Amukorera ikintu cyose yagomba. Hiramu akorera inde? Akorera Salomo. Hari igihe Salomo nawe yari akeneye umuntu witwa Hiramu. Ndakwifurije ngo ubu ukenewe. Haleluya! Ube ukenewe, Imana ikugira ukenewe muri ahantu kanaka, mu biro kanaka, mu buzi kanaka. Ubu ukenewe, ubera abantu umugisha, abandi bavuge ngo: "Hariho umuntu, hariho umuntu nabonye, hariho umuntu." Haleluya! Sifa kwa Mungu. Iyi mpemu Hiramu yari afise, ndayigusengeye wowe uri kurankurikirana. Yari afise ubwenge n'ubuhinga bw'uburyo bwinshi bwo gukora ibintu. Ndakwifurije gukora ibintu muri excellence, uburyo bagutuma ko ubera utumwa ko baza bavuga ngo: "Hariho umuntu, hariho umuntu mu by'ukuri mu buzima bwanje, hariho umuntu nifuza guhura nawe." Bene data, ubera abandi umugisha. Amen. Umviriza, dusome mu gitabo cy'Itanguriro 41, umurongo wa 11. 41, umurongo wa 11, mwumve ngene yavuga. Umva: nuko twaroteye ijoro rimwe twembi, turota inzozi zisobanurwa kubiri. Twari kumwe n'umuhungu w'Umuheburayo aho hantu umugurano w'uganza abashibami, tumurotorera inzozi zacu, arazidusobanurira nk'uko twazirose, azidusobanurira umwe ukwiwe, uwundi ukwiwe. Uwo ninde? Yosefu arafunzwe, baramugurishije bene wabo, ageze muri Egiputa aja kwa Potifari, muka Potifari aramurondera. Yosefu arahunga, Potifari aramufata, aramufunga. Ageze muri prison, Imana imushira ikiganza cyiza, faveur y'Imana. Haleluya! Mugabo yari afise ingabire muri we, yari afise ingabire y'igitangaza. Abantu babiri bavuye kwa Farawo birukanye, bafunzwe, ngo bararota ijoro rimwe, babura ubasobanurira. Yosefu ngo arumviriza iyo bariko baravuga, arababwira: "Nimuze hano ndabarotorere." Arambwira ngo: "Wewe." Ejo barakwica, nawe urasubiye ibwami. Kubera iki? Yari afise iyo ngabire. Mugabo Yosefu abwira umwe muri bo, aravuga ngo: "Nugera ibwami uzonyibuke." Aragenda, arahora, imyaka iragenda, sizi ukundi Farawo arose, babura umusobanurira. Wa muntu aribuka, aravuga ngo: "Mwami, igihe wari waradufunze, hariho umuhungu wo muri witwa Yosefu, n'ubu ari muri prison. Uwo muntu twararose, araturotorera inzozi neza. Reka tumubwire." Muvandimwe, reka ndakubwire icyo Imana yaguhaye. Iyo ngabire yawe ibera abandi umugisha. Yosefu, mwumvirize gatoya, some gatoya, mwumvire aha. Maze Farawo atuma guhamagaza Yosefu, baturumbura mu ibohero n'ingoga, arimosha, yambara izindi mpuzu, arenguka kwa Farawo. Murazi ko ingabire ikujana ibwami. Ingabire yawe, oh, bera amaso iyo ngabire Imana yaguhaye, bera amaso iyo ngabire iri muri wowe Imana yaguhaye. Baramukuramo, agenda muri salon, ariyogosha, yambara izindi mpuzu, aragera ibwami. Umva, ageze he? Ageze ibwami. Ntabwo yagezwe ibwami kubera kumenya ibindi, yagejejwe ibwami n'ingabire Imana yamuhaye. Farawo abarira Yosefu ati: "Narose inzozi, none ntawe ushobora kuzisobanurira. Maze numvise bavuga ko wowe bakurotorera inzozi gusa, ugashobora kuzisobanura." Yosefu yishura umwami, yishura Farawo ati: "Si jewe mbishobora, nyaguhora ku ngoma, Imana yo ija kukwishura iby'amahoro." Amen. Si jewe ubikora. Umva Yosefu nyine yishe yamuhaye: si jewe. Hari igihe abantu Imana iguheza ingabire ukigira igitangaza. Oya, si yawe, niyo gukorera abandi. Mwami, si jewe ubikora, ariko hari Imana mu ijuru, hari Imana. Yosefu atangira kubwira Farawo Imana. Imana iruta ibigirwamana byo muri he? Byo muri Egiputa. Bari bafite izindi mana, bari bafite ibindi bari bishingikirijeho. Yosefu aramubwira ngo: "Si jewe, ariko mu ijuru hariho Imana." Haleluya. Amaze kuzimurotorera, bagira inama, bagira inama. Haleluya. Reka nsome umurongo wa 38. Iyo nama ishimwa na Farawo n'abishikira biwe bose. Farawo abaza aba bashikira biwe ati: "Twobona hehe umuntu ameze nk'uyu, ari mu impemu y'Imana?" Haleluya. Aramurotorera inzozi izo yari yarose, yari yabuze inyishu. Amaze kumurotorera inzozi, haba inama, baravuga ngo: "Uyu muntu twamubonyemo ubwenge bw'Imana, twamubonyemo impemu y'Imana, naze." Bamugira icegera c'umwami, ari umunyamahanga. Kubera iki? Ingabire yiwe. Umva, reka ndakwifuriza rino jambo: ingabire Imana yaguhaye ikubere isoko y'umugisha wawe, ikugeze ibwami, iguhuze n'abo wifuza ko muhura nabo. Haleluya. Oh, ndakwifurije ngo ingabire Imana yaguhaye. Uyu muhungu nasomye witwa Hiramu yari imfubyi, yari imfubyi, yari kure, yari Tiro. Salomo yari afite ubwenge Imana ariko Salomo hari ibyo yarabuze. Yaje guhura n'umuhungu witwa Hiramu, amukorera ngo ivyo yari afite byose. Iyo ngabire yawe si gwawe. Salomo yaranditse mu gitabo cy'Imigani ngo aho ugiye hose, umufite ino ngabire ngo agire ikiganza cyiza. Ingabire Imana yaguhaye n'ubutunzi Imana yaguhaye, bera amaso iyo ngabire Imana yaguhaye. Iyo ngabire izotuma ubera abandi umugisha, ni isoko yo kubera abandi umugisha. Haleluya. Yosefu kurotora inzozi kwiwe kwamugize icegera c'umwami wa Egiputa. Ngo bari baramubonye mwiki? Bari baramubonye mu ingabire idasanzwe. Iyo ngabire yawe ibere abandi umugisha. Iyo ngabire Imana yaguhaye ibere abandi umugisha. Yesu aguha umugisha. Kandi uko tungana twese, umuntu wese afite ingabire ye, umuntu wese afite ingabire ye. Iyo ngabire yawe si gwawe, niyo kubera abandi umugisha. Bene data, mureke mbabwire, hariho abantu Imana iheza ingabire zitandukanye. Bamwe ikabaheza kuririmba, abandi ikabaheza kuvuga ubutumwa, abandi ikabaheza gukora ibintu bitandukanye. Turafite ingabire zitandukanye mu buzima bwacu. Hariho bamwe Imana iguheza iyo ngabire, akibona ko igitangaza. Iyo ngabire si gwawe, iyo ngabire ni gwanje. Iyo ngabire niyo kugaburira abera, niyo kugaburira abandi bantu. Haleluya. Ndakwifurije ngo iyo ngabire yawe ikorere abandi, kandi nawe ubwawe iguhereze umugisha. Haleluya. Hiramu yagize umugisha kubera iki? Ingabire Imana yamuhaye. Yosefu yageze ibwami kubera iki? Ingabire Imana yamuhaye. Ubere maso iyo ngabire Imana yashyize mu buzima bwawe. Turagukunda Yesu, turasenze ngo izi ngabire waduhaye, ndasengeye umuntu ariko aranumviriza, ingabire yiwe Mana, ingabire wamuhaye uyifurure, uyifurure. Iyi ngabire wamuhaye, iyi ngabire izamugeza ibwami. Iyi ngabire izamuhuze n'abo yifuza guhura nabo mu buzima bwiwe, mu izina rya Kirisito Yesu Umwami wacu. Haleluya! Hiramu yari umwana w'imfubyi, ntacyo yari afise, yari kure. Haleluya! Ariko ingabire yiwe iramuzana ibwami kwande? Kwa Salomo. Yosefu bari baramugurishije, yari ari muri prison, ingabire yiwe imugeza ibwami. Umwe wese ku ngabire yiwe, Mana, umuheze ubu bwenge. Haleluya! Ndasengeye impemu y'ubwenge mu izina rya Kirisito Yesu. Haleluya! Ingabire y'Imana iri muri we, haleluya, ibera abandi umugisha, abandi bagira umugisha ku bwiwe. Urakoze mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen. Mana.